tei phung kaham. Tei tamo khlai tongbai viewers rok tei ani supporter rok, omo hai tei kiri khe hamjakma tei manwi tongmani bagwi belai belai no hambai tei haino hai norok bai kwrwng phina bagwi live o phaiphikha. Tei tamo khlai tongmani viewers rok sabai gari. Tei tini bo haino hai haste haphango sakno tongmani belai khe phai tongo. Tei watwi miya kisa phai kwlang thangkha, thanda rwui hai khe tini kisa belai tungmani jora nukjagwi tongo. Tei kaisa ni bagwi tabuk watwi phai rikha chini khela tini cancel wngnai Satpara o chini tini tournament tongmani. Watwi phaikhe le chwng bo tini se sini to watwi se chwng thangwi hikhe. Abo watwi dakti bo talsa jora manglak hinwi. Nairok bo mabo tongbaikha tei jotono uansugo live o tamo khlai tongbai viewers rok sabai gari comment khaiwi. Dakti dakti nongni hamjakma bisingtwi sabai gari tamo khlai tongbai tei jotono no omo hai phung kaham ni paithago khulumung yapharo tei chibai rangchak. Thik khe norok hamjakma tei support khlai tongmani bagwi. Hello guys. Hello guys. Gas aise gas. Hello guys. Tei dakti live khlai tongo nongni bagwi. Joma norok malaina bagwi. Tei phaikheno paiphlai khulumung jotono no lamsogo dakti dakti live o phai kwrwng phaina bagwi tei jotono kaisa kaisa khe subscribe tei like comment khainani ta pokbaidi. Tei nang aswk khe support tei hamjakma sal brum brum man tongthung. Tei nini hamjakma belai nango tei nini support ani viewers rokni. Phung jorani phung kaham lamsogo live o haino hai. Teisa tabuk thangphina hinwi tongo kheto digi nogo live khaimani kolomo no bisingo habwi maya no nugwi mankha na nok khojak. Tei tabuk raijasa to habwi mangla hai kheno kusung pai digi live khlaiwi koyekta khlai phaina hinwi tongo. Jakliya kai. Tin thai sande. Iya ta. Tin thai thagi rwgwi. Jakliya. Ang bo je bo khai thitoka. Tei hai kheno live o kwrwngo tei muskin pai digi thangsinai nangno phunuksinai. Thepung mui songla naisidi ko. Jano sabai di. Viewers rok sabai di. Tei hai kheno thangpinai muskin pai digi o kwrwngna bagwi. Bontho! Twi kheno twi twrwk twi digi lamsokha. Bontho twrwk sui. Tei kurta. Tei tegra sui. Jotono no lamsokgo tei haino hai sokpai phika bosing pai di o buphang se loriya bwlasa kaisa phano tungmani bagwi buphang se loriya bwla kaisa phano nobar no bo kwrwi hai kheno tungphlai phaijak tini bo tei belai khe tungmani mari sijak tongkha phungni simi no. Haino di buphang kaisa bo loriya kho. Tini bo hai khe no tungphla pinai tei belai no tungnai hinwi kha khaikha. Amswk khe phungni simi no satong tungphlai bipra sai phai tongkha. Tei belai no tungphinai tini bo haino hai. Tungmani jora tungwi phai tongo. Tei oro bo bubar belai naithotok khe barjak, yong popa popa wng tongkha piyarok pungbaimani. Hello guys, haino hai sokpaikha Pushkin Park digi o. Haino hai sokpaijukha Pushkin Park digi buphang tola norok bai kwrwngna bagwi. Tei nongni hamjakmani tei support belai khe nango, tei lamsogo nongno dakti dakti live o je tongnairok kwrwngwi tongna bagwi. Jotono good morning tei lamsogo tei jotono no rangchakni chibai yapharwi ani live no norok bai o jaga o kwrwng phika. Tei jotono no phung jorani phung kaham, hai kheno satung bo tungphlai phai tongjukha, belai khe tungmani jwngjalo klaijak tei nukjukha. Miya srapsa kisa watwi wai rikha kai, tabuk khe satung tungphlai phaijukha haste o belai khe. Tei norok bai 3ta digi rogo haino hai teisa kwrwng phina han tongo, tini Pran Puskini o mela tongo, miya thangmaliya watwi wngwi tei live khlaiwi norok bai haino hai nongno phunuknani bagwi ang thangpinai tei chaitoknai hinwi kha khaikha. Tei phung jorani phung kaham jotono lamsogo live o haino hai. Tei ani viewers rok tei ani subscriber rokno haino hai phung jorani good morning, belai belai no hambai. Tei jotono no nakar sano chaya tongkha eba norok comment khai sadi eba maaf khai ridi, hai kheno swrwng tongmani live o norok bai vlog khainani chengsai tongo. Tei twrwk twrwk nongni hamjakmani bisingtwi tei nongni khairokmani bisingtwi aste aste kai phai swrwng tongo. Aswk khe nongni hamjakmani support belai no nango tei aswk khe support khlai tongmani norok tak swk jora tei belai belai no hambai tei jotono no khulumkha. Tei hai kheno sal brum brum norok bai live o kwrwng tongsak kheno nongni hamjakma manthung. Tei jeswk live o tongsuk tongthuk kwrwithuk nongni hamjakma sal brum brum hai kheno manthung tei nongni belai no nongni hamjakma nango tei nongno chibai phung kahamni tei haste o belai khe tungphlai phai tongjukha tini bo haino hai nai naidi satung jorani tungmani bagwi. Tini bo bahai khela thwngwi uanajak o satungo. Tamo wng tongkha satung tungmani bo. Belai khe sijak tongkha satung. Tabuk se mwswk tung tongkha khe dupor dige tei tamphi. Teibo tungnai hinwi kha khaio. Tei hai kheno jora jora o satung bo belai khe phai tongo. Tei tungwi bo phai tongo. Tei phung kaham jotono ani viewers rok tamo khlai tongbai phungni mai de chabai kha. Tei tamo rok khlai tongbai comment khai sahor bai di tei belai belai no hambai tei nongni hamjakmani tei support aswk khe rwi tongmani bagwi. Hai selo hwnwi Pushkin Park digi phaijak. Naigena tini nongno thaisa mwkhwi charimani video khlai de mano tei eba chai de mano khela bo tongo hwnkhe ba. Hai kheno tabuk se porjonto sai maya kho nogo thangmani pore haino hai thaisa mwkhwi je chai mano mas nainai. Hai khe video khaina bagwi norok bai lamsokna bagwi tei bwswk khe choya karwi norok nai tongmani bagwi tei support khlai tongmani bagwi ani saka o piya bere bong bong tongmai kha tei belai khe bong bong sobdo pung tongo, swkjakna phano chance tongo tei satung tungmani aswk khe tungphlamani bagwi. Tei sago bo tamo kwlai nai kuphur kuphur. Oro aswk khe keno bubar kwlaimani. Aswk khe bubar kwlai tongo sago. Kuphur kuphur. Tei tamo rok khlai tongbai. Ani se sak chalai tei okora rok tamo khlai tongbai. Senior junior rok. Tei hai khe no nwng jotono ani live o lamsogo. Tei belai belai khe nokni hamjakma nango tei support nango. Hai khe no sal brum brum tei norok logi ri tongdi hai khe no nokni hamjakma. Ani viewers rok tei ani subscriber rok nokni support belai khe nango tei nokni hamjakmani. Nai naidi mo twma yong kisa sabai gari. Sabo sini bai sabai gari. Nugwi mankha na norok mo twma yong sabai gari. Tei hai kheno oro belai khumni bubar kwlai kha sago. Tei ani viewers rokno haino hai lamsogo tei jotono no hai kheno nokni hamjakmani chibai tei belai belai no hambai jotono no. Tei amswk khe logi ri tongmani kebo kwrwi puskini phairok sakhe video khaina hinwi ma phaiphikha. Tei norok tamo khlai tongbai. Tei nugwi mankha norok ani saka bubar bwsa naithotok wng tongkha. Bubar saka kwlaio. Tei belai nobar bo kwrwi tungphlamani jaga wngkha tongo tini. Aswk khe tungphlai tongo. Hai kheno twrwk twrwk nogo thangphinai nobar no bo kwrwi saichung chelo. Tei sarik jora eba 11ta digi teisa phaiphio no mai twi chawi. Tei jotono no lamsogo live o. Tei amswk kok sawi no ani live no mwthangna digi thangkha, haino hai nogo thangkhe teisa live chengsanai. Tei ghonta kaisa ni pore.